Kedamtang Phre niphai 18 arni kangsam porphai pho ra achitim apor malom Dillai tovar krongthom kachetok along raikom saikhi atum kaike ason thakthak keton kelang ponbom apor ahut ihum I-20 car along pen kuti 2 sose a drugs mate yaba tablet kelong pon. Birta kelong pon ateng ke ihum I-20 car registration number AS01 AR 2221 along kakhuru asai dengdunsi gari along kepatu joi yaba tablet mu 29800 a drugs amu nep pon longlo. Kenep pon long yaba tablet hithi along ador kadokave kuti 2 anbak ador doji pusi raikom saikhi atum pen pachini pon. Birta kelongdun ateng ke labangso a car Manipur pensi kevang lapen Guwahati ansi kepaleji pusi labangso asai langno along kacherapdun atum pen chekobir pon. Bang kethom keponvek abangphu atum aphan raikom saikhi atum nep pen ingnang ponsi hem kangsam deng ponlo pusi birta ripdun long. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.